Kaaji Ole Mparia naa kiata imbaa nikiyieu nikiimaki o clarification nikiyieu niki make tenkaraki ena siai oo nkipikoni. Ore embae e dukuya, keeta embae nagira aendelea emirata oo nkipandeni we nkinyang'unoto neisulaki tene wueji osupuko. Kayieu nalimu ajo ore kulo alashara lang likinchindana etukuretita netodua ajo meeta kura neeku ore biashara tenakata naasitae naa biashara nainyang'uni inkipandeni. Neisulaki tosupuko itaituo iltung'anak omanaa tosupuko ainyang' iltung'anak toonkipikoni amu keyiolo ajo meeta ground. Naa kayieu nalo aomon ilalashara lang' loo nkipikoni o kulikae alashara lang' loo murua muj, entodolu kulo tung'anak amu kegira aing'oru irkijanani o ntomonok o ltung'anak liabori neyau iropiyiani neya nkipandeni enye. Ore ake peeyiolou ajo iyata enyamali e school fees ashu enyamali e rent ashu enyamali ai toki naje nikiyakini nkeek tikitam neya enkipande ino mpaka ntarikini tikitam oong'uan. Kaomon intae ilalashara lang pookin, tayiolo nchere ore enkipande ino naa ninye oltoilo lino, ore enkipande ino naa ninye esipata ino, ore enkipande ino naa ninye kura ino, ore enkipande ino naa ninye olchamba lino. Eetae te Bibilia oltung'ani apa oji Esau, nenyor apa menye oleng. Kake ore Esau netimira enjung'ore enye eikinet apa nayieu apa papai lenye neisho tenkaraki endaa enkolong nabo. Ming'or taa kuna ropiyiani naayauni nkeek tikitam, nkeek tomoni uni, iraposho naa ewiki. Kake ore peyie eishunye ina wiki nilo aishir amu itimira enjung'ore ino. Enaikash nintabaya enkura ino alo awosh amu ore piwosh idimayu nitum emplot, ore emplot nimir imilioni isiet nikiasaki kulie baa sapukin. Neeku aomon ilalashera lang' oogira ainyang'u inkipandeni entapal ina siai amu kiba Enkai. Ore kulo oomirta emimir enjung'ore inyi amu enjung'ore inyi eikinet imiritata. Embae edukuya ina. Ore embae eare naa keetae propaganda nagirai aitamanaa nchere meeta enedung'ieki irkimayiana. Ore iyiook kira oltilo le Parantai, ore entoki edukuya kintaanyutua irkimayiana metijing'a register. Ore tenakata irkimayiana otii register naa saidi nkalifuni uni. Ore kuldo naa kejoito kindipa apa iyiook atudung' enkop nikintaituo ntaitoli keton ake eitu eeku validated. Amaa dii iltung'anak oitaituo title neeku kirragita ake, kainyoo dii eitokini aaponu aisho orkimayiana? Nabo, ore list e 718 orkimayianai obo ake otii tenkop pookin paa amaa lelo tung'anak eninche oonyor irkimayiana? Ore tenakata iyiook ele tilo le Parantai Tenilo board ang amu etureita apa ninche aitayu board amu kegira aitumia position pee elej iltung'anak nemeitieu ayau board enye o trust enye public. Ore iyiook kintaituo apa iltrustees lang etii public, kintaituo board ang etii public kake etureita ninche amu meeta enkutoto nemepuo nejoki iltung'anak ekincho iyie board, ekincho iyie board, ekincho iyie board. Kake eturieita ninche amu one keyieu nilany ena 2/3 gender rule, two meyieu nepik irkijanani kake keyieu ake neitumia tenkata e kura. Ainepua ninye likae ojoito te kura ake kintumia irkimayiana. Naa ketii irkimayiana ena shoto ang. Ore nanu amu egira ayau propaganda ajo orkitoip ake ormerues, kara dii nanu orkimayianai. Ore orkijanai lo Lenchipai otii ground naa orkimayianai. Neeku entapal propaganda amu kintaanyutua orkimayiana metijing'a register naa ketum imploti netum ilchambai. Ore tenakata enilo ground kintaanyutua ashu itaanyua ele parantai, eetae irkimayiana kumok oota ilchambai one acre, neeta irmareita, neeta inkera enye, nemanya ilchambai lenye neiremito. Neeku ore ena team ang, ore ena propaganda orporror miaku. Ore iltung'anak likigira aakeshare lelde tim naa irkula lang torgilata, torporror, toolaputak o telatia. Mikiata iyiook nia. olarrabal. Enkai aare aa lalashara olaputak oloporor. Ore naadii orbarnot naimaka naa naa naaji ake eng'as ayiolou ajo amaa dii amu ninche oiturukokito apa aitayu list edukuya enye naisign aitobiraki naigerokino aitobiraki kaji dii apa etipika lelo tung'anak apa ooji Irkimayiana. Ore Irkimayiana naa iyiook loomenya nimikincho sii inkera ang oriong kitii. Teneji kira kuti tenda trust ashu tenda shoto mme apa ina king'ura iyiook olosho dukuya. Naisilig ajo ore irkeek onyokie naa esipata enye ing'oru. Naa tenaa esipata enye ing'oru irkeek onyokie naa enchoto e Paran etii esipata. Empang'utu ena olong ontarikini tikitam oong'uan. Amu ore ena kura nikiwoshito naa maisha oltung'ani itegemea. Eetae iltung'anak oogira aosh propaganda aajo kibukori osarge too nkipikoni. Kayieu najoki intae ekira dii ilalashera, eking'ar kina, ekira emudong nabo, ekira emurua nabo, kang'ae dii nanu aar? Kang'ae iyie iyar? Meibukori osarge too nkipikoni. Naa ore ele rorei ashu ena propaganda naa enkoitoi nayieuni nilang'ieki kura. Tenetaa duo mokure intieu iyiook te kura, ootu dii ake esarantata nikincho ntae insheyai inyi enaa irkeek onyokie kake mme enkoitoi e propaganda naibukori osarge. Kayieu najo meeta osarge oibukori too nkipikoni, meeta oltung'ani oilepie enkaina enye aar olikae. Naa ore lelo oota propaganda entayiolo ajo kejo bibilia ore ake oltung'ani oibukoo osarge neibukoo Enkai osarge lenye anaa enaibukoyie oloolkulikae. Naa kayieu najo nchere ore lelo ooyieu neibukoo osarge tenkaraki nayieu nilang kura, Enkai kisitaaki intae peibukoo osarge lenye. Naa kayieu dii ninchalenje ena team ole Mwaniki ajoki entayu sii intae trust inyi matodol, entayu sii intae board inyi matodol pee kitumoki ataas scrutiny paa kigelu iltung'anak likiyiolo. Ashe oleng.